Cak mano ni? Kito lancak kelam, kito basah kelam nian. Kagek, wongnyo marak, baru kito sikat dionyo. Cuman cak mano ni, aku ni lah lamo masai. Tenang bae, pas dio marak, nah, baru kito basai, kito sikat, baru agek dio. Aman nak nunggu ke budak itu datang, lokak saro duluan kito. Ai, tenang bae. Santai bae kau tu. Pasti dio datang, pas dio marak, datang baru sikat, selesai ke. Jadi. Oi, kamu ni beduo ngoceh, payu tu nak sikat ni. Iyo, Pak. Aduh, dah. Lambat nian begawe ni. Aku ini jago. Sikat lah tadi. Lah, dak tahu muncul dari belakang.